Shalom, perpulungen si kelengi kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus, uga beritandu kerina, arapen kami lit kam kerina i bas sehat mejuah-juah, janah meriah ukurta i bas wari enda banci denga ka kita atan i bas perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Janah guna ngaloken kata Dibata, mari lebe sipindo gegeh arah pertoton ertoto kita. Bujur Bapa, i bas keleng atendu si tetap ngarak-ngarak kami, seh i bas paksa enda lit denga kami kerina i bas mejuah-juah, terkhusus pe lit denga ka kesempaten man kami atan guna bengket i bas perpulungen jabu-jabu minggu enda. E maka pesikap kami pusuh kami, Tuhan, metedeh ate kami nandangi katandu, erpengarapen kal kami ngerana kam man kami kerina kerna sura-surandu, gelah alu bage Bapa ertangkasna man kami, kai kin si ngena ate Tuhan idalanken kami. Kemahenndu si ipakendu nehken katandu pe kam si ngajari ia, seh makana i bas ia nehken katandu banci isehkenna pe alu payo gelar Tuhan terpuji. Enda me pengarapen kami Bapa, aloken kami katandu alu meteruk ukur, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi kami, si jadi bahan renungenta i bas minggu enda ibuat i bas kitab Kuan-kuanen pasal 16 ayat 8 ras ayat 11, bage pe kari Kuan-kuanen 17 ayat 23. Iogeken kami man banta bagenda katana. Madin rulih sitik tapi alu bujur, asangken rulih mbue tapi nipu. Ate Tuhan maka bujur min kalak i bas perbinagan, subuk i bas make sukat-sukat bage pe timbangen. E makana pasal 17 ayat 23 katana bagenda, Hakim si korupsi erbuni-buni ia ngaloken sogok, e me sebabna la banci jumpa keadilen. Seh i jenda pengogen kata Dibata. Janah arah pengogenta, tema si seh man banta i bas wari enda nina, bujur i bas pendahin. Dalam rangka kita memperingati Hari Anti Korupsi. Perpulungen si kelengi kami i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, apai kita si i bas paksa enda lit sura-suranta si ateta sicapai? Yakin kami makana kerina kita ersura-sura banci jadi kalak si sukses, banci jadi kalak si berhasil i bas kegeluhen enda. Mungkin lit si sangana berusaha mencapai keberhasilanna i bas bidang pendidiken misalna, anak-anakta. Sangana ia berjuang guna ndatken keberhasilen nilai terbaik pagin misalna. Atau mungkin lit kita i bas paksa enda ingin mencapai keberhasilan dalam bidang ekonomi, misalna. Atau mungkin lit ka kita si ersura-sura banci ka min aku berhasil i bas pendahinku, i bas jabaten, dat ka min jabaten si mehuli, misalna. Erbage-bage hal-hal si ateta sicapai ras iarapken kita berhasil kita, janah e me si sangana siusahaken guna ndatkensa. Apakah enda kerina salah? Apakah sura-sura si meganjang misalna bas sekalak jelma salah? Apakah la banci kita ersura-sura? Banci. Tapi perlu siinget makana lit nina kuan-kuan, mencapai keberhasilan itu penting. Tapi proses untuk mencapainya pun tidak kalah penting, nina. Oke. Kai kapndu banci sipelajari arah kuan-kuan enda? La lit si salah adina sesekalak jelma ingin menjadi sukses. Labo lit si salah adina kita ersura-sura gelah banci min kegeluhenku berhasil. Labo salah e. Tetapi yang sering salah ketika seseorang i bas ia ersura-sura ndatken keberhasilen, tapi dia terlalu terobsesi dengan apa yang ingin dia capai itu, terlalu terobsesi dengan keberhasilan yang dia harapkan itu, seh makana ia melakukan segala cara untuk mencapainya. Jem ia titik kesalahenna. Oke. Janah enda me si rusur terjadi i bas kegeluhenta tanpa kita sadari. Bahkan banyak juga anak-anak Tuhan jatuh dalam cara-cara yang tidak benar untuk mencapai satu keberhasilan dalam hidupnya. Misalna, anak-anak si atena lulus dengan nilai terbaik, ya, tanpa dia sadari, banci jadi dia menghalalkan segala cara, ya. I bas ia nusun e, jadi plagiat misalna, ya. Atau mungkin isuruhna kalak erban skripsina, misalna, ya. Ada yang seperti itu. Ataupun mungkin, ya, lit si ersura-sura gelahna banci min pendahinku enda banci berkelas misalna. Oke. Guna mencapai e, dia melakukan hal-hal yang tidak benar. Atau mungkin gelahna banci min jabatenku mentereng misalna, dia melakukan sogok dan lain-lain sebagainya. Atau mungkin gelah ekonomiku banci jadi ekonomi teratas misalna, dia melakukan korupsi i bas pendahinna. Enda mungkin piga-piga contoh si banci si idah i bas kegeluhen enda, si la mehuli, si enggo melakukan cara yang salah guna nehi sura-surana, gelah banci mencapai kesuksesan i bas kegeluhenna. Janah enda me si la iarapken Dibata jadi nandangi kita anak-anak Tuhan. Kita anak-anak Dibata, kita selaku pengikut Kristus, kita orang-orang Kristen, walaupun mungkin i bas kegeluhen doni enda cara-cara si bage menjadi cara-cara yang biasa, tetapi bagi anak-anak Tuhan, iarapken kita, kita tampil beda dari yang lain. Kita tidak mau ikut dengan cara-cara dunia. Tetapi perlu kal tuhu-tuhu si perdiateken, perlu kal tuhu-tuhu si persiapken langkah-langkah ntah pe cara-cara ataupun keputusan-keputusan i bas kita ersura-sura nehi kesuksesan i bas kegeluhenta. Perlu kal e si perdiateken ras perlu kal kita hati-hati, gelahna ula cara-cara si ibahan kita e menjadi satu kejahatan di mata Tuhan. Sebab adi e terjadi, labo kari pasu-pasu si jadi sikerajangenta, banci jadi palu-palu. Ketika kita melakukan cara-cara yang tidak benar di hadapan Tuhan untuk mencapai kesuksesan yang kita impikan, bukan berkat yang kita terima, tetapi kutuk. E si jadi sikerajangenta. E maka i bas wari enda, e perlu kal iperdiateken janah kita ipersingeti arah kitab Kuan-kuanen si jadi bahan renungenta i bas minggu enda. Makana nina ndai, ya, i bas bahan renungenta, madin rulih sitik tapi alu bujur, asangken rulih mbue tapi nipu, nina. Ya, kitab Kuan-kuanen enda mereken pengajaren si payo i bas ndalani kegeluhen enda uga kin si ngena ate Tuhan, si banci maba kemalemen ate i bas kegeluhenta. Terkhusus i bas minggu enda, ngerana-ngerana kita kerna pendahin si bujur. E maka katakenna, sitik pe ulihna tidak jadi persoalan asalkan caranya benar. Daripada melala pe ulihna tetapi hasil nipu, nina. Enda mpersingeti kita i bas wari enda, iberekenna piga-piga contoh, ya, iberekenna piga-piga contoh, misalna sekalak perbinaga, harus bujur ia i bas make sukat-sukat, bage pe timbangen. Ataupun mungkin sekalak hakim, la banci ia korupsi erbuni-buni, ngaloken sogok ia gelahna banci ndatken ulih si melala secara materi. Ya, ikatakenna Tuhan, ya, ate Tuhan makana bujur min kalak si bas ia ngelakoken pendahin-pendahin si ilakokenna. Kata enda mpersingeti kita i bas minggu enda. Erbage-bage pendahin si ipercayaken Tuhan banci si idahiken kita. Janah i bas pendahin si idahiken kita, pasti erpengarapen kita kerina ndatken ulih si mehuli. Lit harapen-harapen, lit ateta keberhasilan-keberhasilan si icapai kita i bas kegeluhenta. I bas wari si sendah ipersingeti kita, kita selaku anak-anak Tuhan, kita selaku kalak Kristen, harus kita mencapai apa yang kita inginkan itu dengan cara yang benar menurut Tuhan. Alu cara si bujur, labo alu cara si la mehuli, si nipu, korupsi, sogok ras si deban-si debanna kerinana. Bas jaman si genduari enda, adina siperdiateken kegeluhen enda iakap kami lit piga-piga hal si banci erbahansa manusia ndabuh ku bas cara-cara si la mehuli i bas nehi sura-sura kegeluhenna. Si pertama lebe, kalak si banci ndabuh ku bas cara-cara si la mehuli i bas pendahinna, si pemena lebe banci dipengaruhi oleh ketidakmampuannya mengendalikan keinginannya. Bage, la ia ngasup mengendalikan sura-surana. Ya. Kai si idahna merhat ia, bage. Uga kalak bage ka min ia. Ya. Ermobil kalak, ermobil ka min aku atena. Bage. Gawah-gawah kalak, gawah-gawah ka min aku atena. Tetapi kengasupen i bas dirina mungkin tidak seperti orang lain. Janah ketika la kita ngasup mengendalikan keinginan daging kita, erdahin Iblis i je, menawarkan cara-cara si la mehuli, cara-cara si la ngena ate Tuhan. Seh makana melala kalak si la ngasup mengendalikan keinginannya jatuh ke dalam cara-cara yang tidak benar, jatuh ke dalam cara-cara yang jahat di mata Tuhan. Korupsilah, ya, ras si debanna-si debanna kerinana. Enda si pemena. Si peduaken, si rusur kal erbahansa kalak ndabuh ku bas cara-cara si la mehuli, menghalalkan segala cara, si peduaken e me kap la ngasup ia bersyukur dalam hidupnya. Ya. Orang-orang yang tidak merasa cukup dalam kehidupannya selalu kurang. Kurang kapna lalap, kurang kapna lalap, kurang kapna lalap. La erbias-bias. Enda banci erbahansa ndabuh kita ku bas cara-cara si la ngena ate Tuhan. I bas pendahinta, i bas pengkebetta, i bas kegeluhen enda. E makana hati-hati. Adi la kin siakap erbias-bias suru-suru kai si lit i bas kita e, hati-hati, banci kita ndabuh ku bas perbahanen-perbahanen cara-cara si la mehuli si itawarken doni enda. Janah si peteluken, kalak-kalak si haus dengan pengakuan sosial. Ya. Kalak-kalak si bagenda berusaha rusur ia menyesuaikan diri, bahkan ingin menaikkan status sosialna. Ya. Gelahna lit pengakun i bas jelma si nterem. Oh, bapa si Anuah ndai makana. Nande si Anuah ndai makana. Enggo sukses kal ia gundari. Nande si Anu ndai gundari. Enggo bagenda, enggo bagenda nake. Meriah kal kapna lit pengakun-pengakun si bage. Janah enda si jadi perayakenna. Iakuken kalak min ia jadi kalak si sukses bage. Lit min kari pengakun bas jelma si nterem makana ia jadi orang tua si ngasup erbahansa anakna kerina jadi anak-anak sukses misalna. Kalak-kalak si haus dengan pengakuan sosial, hati-hati, bisa jadi jatuh ke dalam cara-cara yang tidak benar. E makana melala nge si idah i bas kegeluhen, ya, terkhusus i bas bangsa tenda, ya. Bahkan i bas akhir-akhir enda, ya, lit isu-isu si berkembang si ibegi kita. Makana i bas masa-masa sulit pandemi COVID-19, i bas masa-masa nterem kita enda si lit i bas situasi si man sampaten, tapi lit kang je oknum-oknum si mementingkan diri sendiri. Ya. Korupsi. Ras si debanna kerinana. Muat si labo jadi hakna, kira-kira. Engkai? Bisa jadi karena dia tidak mampu mengendalikan keinginannya, terlalu banyak keinginan dalam kehidupannya. Atau mungkin ia banci jadi ia labo kalak si ngasup bersyukur. Atau mungkin ia terobsesi dengan pengakuan-pengakuan sosial. Makana hati-hati kita i bas si bagenda. Firman Tuhan ngatakensa i bas wari si sendah, kita selaku anak-anak Tuhan, kita selaku orang Kristen, tampil bedalah kita dari dunia ini. Adi doni enda biasa kapna hal-hal si la mehuli, biasa kapna korupsi, biasa kapna sogok ras si debanna, si debanna kerinana. Sebagai anak-anak Tuhan, kita ndauh i bas sifat-sifat si bage nari. Kita anak-anak Tuhan, i bas pendahinta, i bas ateta nehi sura-surata, pakailah cara-cara yang benar di mata Tuhan. Ya, cara si bujur, i bas ndahiken pendahin jujur. Ya, i bas nehi sura-sura memang berusaha dengan keringatnya sendiri. Gelah alu bage, ulih si ialoken kita i bas kinilatihenta banci jadi pasu-pasu. E makana gelah banci kita bage, gelah ula kita ndabuh ku bas dosa-dosa korupsi, sogok ras si debanna, si debanna si la ngena ate Tuhan. Kai si perlu si peturah i bas dirita, kita selaku anak-anak Tuhan, si pemena? Hiduplah dalam syukur di dalam Tuhan. Ya. Bujur Tuhan. Sikataken bujur man Dibata i bas kai si lit i bas kita e. Janah marilah berusaha menikmati apa yang ada pada kita. Ya. Ula kita la ngasup ngataken bujur arah kai si lit i bas kita e. Tetapi syukurilah itu dan nikmatilah itu bersama keluarga kita. Gejapkenlah kai si lit i bas kita e, e pemere Dibata. Janah yakinlah kita kai si isikapken Dibata man banta e, adina ipasu-pasu Tuhan, sitik pe banci sisa. Tapi adi la ipasu-pasu Tuhan, mbue pe lalap kurang. E makana syukurilah apa yang ada pada kita. Janah nikmati itu bersama keluarga. Nikmati itu. Itu berkat-berkat Tuhan si isikapkenNa nandangi kita. E makana si peduaken, kendalikanlah diri kita dari tawaran-tawaran zaman enda. Kendalikan keinginan kita. Terkhusus iakap kami bas zaman si genduari enda, kai pe serba gampang. Ya. Adi kami pernanden kami Moria, meriah kel iakap kami belanja. Gundari doni enda menawarkan cara yang begitu gampang. Rumah nari pe banci ntah kai deba tukuri, bage kira-kira. Tanpa kami harus ndarat, la perlu kami ku pasar, la perlu kami ku mall, rumah nari banci kami belanja, kai pe ate banci gundari. Ya. Semua yang kita inginkan ada dalam genggaman tangan. Me bage. Janah hati-hati dengan itu, ya. Enda adi la kin terkendaliken kita keinginan daging kita, ya, banci mbabai kita ku bas zaman enda. Konsumerisme, ya. Si la penting pe banci itukuri, bage. E maka perlu sikendaliken. Lit ia hal-hal memang si e butuh, ya. Kebutuhan. Tapi lit ka ia hal-hal si masuk dalam kategori keinginan. Kai pe kita merhat bage. Tetapi si kita merhat e langa bo tentu kal e si butuhken kita. Jile-jile nina kalak Karo bage kira-kira. La pe si tuhuna lit ah ndai lo jadi persoalen. Tapi erkiteken jile-jile, si la butuh e pe banci itukuri. Seh makana lanai terkendaliken. Ya, lanai terkendaliken. E makana kita selaku anak-anak Tuhan, kendalikanlah keinginan kita. Ula jadi kalak si konsumeris, ya. Ula jaka si la terjaka, nina orang-orang tua. Tetapi kai si lit i bas kita e, ya, adi ngasup kita, situkur, tapi adi la ngasup, lo man paksanken, bage kira-kira. Ya, kendalikanlah. Ya. Utamakanlah kebutuhan. Ya. Labo perlu kal ngayaki keinginan dagingta, bage. Lo kal perlu jadi perayakenta kinijilen-kinijilen doni enda. Tetapi yang kita butuhkanlah itu yang menjadi prioritas utama. Janah si peteluken, ingetlah maka pendahin e me ibadahta man Dibata. Ya. Pendahinta enda ibadahta man Dibata. Oke. E makana i bas kita ndahiken pendahinta, silakoken alu bujur, silakoken alu cara-cara si ngena ate Tuhan. I bas kita ngelakoken pendahinta, la sibahan tercurna gelar Tuhan. Engkai? Sebab pendahin e, enda ibadahta. Sebab arah pendahinta e pe, arah e kita empermuliaken gelar Tuhan. Arah kita erdahin, e pe enggo jadi kesaksinta nandangi jelma si nterem. E makana sidahiken alu bujur, sidahiken alu tutus, silakoken alu semangat, alu kerja keras, alu bage arah pendahinta e gelar Tuhan ermulia. Janah adi nina Pustaka Si Badia, kalak si ngelakoken si mehuli ipasu-pasu Tuhan, tetapi kalak si ngelakoken dosa, ngelakoken kejahaten, e kutuk si jadi sikerajangenna. E makana kata enda iakap kami mpersingeti kita kerinana, gelah banci kai pe si jadi pendahinta, dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa idahikenndu e man Dibata, labo guna manusia. Seh makana arah pendahinta kerina, terpuji gelar Tuhan, arah pendahinta kerina, sialoken ulih si ipasu-pasu Tuhan. Seh makana i bas kita ngaloken ulih pendahinta e, kejuah-juahen, kesangapen jadi sikerajangenta. Enda kata Dibata si banci isehken kami man banta kerinana, Tuhan si masu-masu katana ras kita si ndalankenca. Amin, ertoto kita. Bujur Bapa, enggo ialoken kami katandu. Kam dagina si papankenca ku bas pusuh kami, kuasa Kesah Si Badia si mpengasup kami guna ndalankenca. Seh makana katandu enda la terjeng idengkehken kami, tapi banci ipraktekken kami i bas kegeluhen kami, i bas pendahin kami, ilakoken kami dahin kami e alu bujur bagi si ngena ate Tuhan. Seh makana arah kerina pendahin-pendahin kami, gelar Tuhan terpuji, ras ialoken kami ulih si mehuli, jadi kejuah-juahen, kesangapen pe nandangi kami. E maka erbuah dage katandu i bas kami kerina, o Bapa, sebab reh kami ku Kam mindo gegeh i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.